Patturu turu Changmaror hobor nalot bap-bei ma-bon lok amar se suni lok jidukkun ago. Bap-bei ma-bon lok, ami ama Biju sej oye, thum oye. Ami Biju sej thum oleyo amar Changma jogodot git geye gola habil Sunanu Obikkumo Raju. Te balok bilon song Biju akke ang mulim te idu ei Tripura rejjot po degi. Ei 9 tarik sidikke obo parapang. Te Tripura rejjot ecche. To Bijutte ami taloi songmomi oi no pari. Biju lokke ami taloi hoda hoi bolo guri no pari. To jai hok, ikkine ami subhaggo oye amar taloi hoda hobar. Ami ikke taidu elong Machmara, jidu nahi Golden Jubilee program an argani gocchon. Sidu ami taloi hoda hobolo guribatte songmomi obatte ecche. Ami ladigili ar no guribong ar. Ikko bego pottom ami jebongoi, taloi hoda hobong ami. Bego pottom tar sin porijoy, tar goda goja goduri, sini hodekkani toppe toppe gurinei ami jani buji lobong. Bego pulim ajure Changmaror channel-ottun patturu turu gojang aju, aju. Accha, patturu turu. Te jiu, jiu. To goja goduri ekka judi ama audience-ore hoi doj. Bana sini ami odolonge da sege goja, goda dagi. Amar aju dagi sobiyettun ek biyor olode Handojje, Handojje puo olode baba dagi. Baba nang Indramoni Chakma. Te tara sobi ek bon tarayo. Ei sobi ek bonor moddhe Indramoni Chakmar puo olunge, dangor puo olunge mui. Ami ser, ami tin bei. Accha. Di bon. Tin bei di bonottun ei ham gorong mui. Oh. Te mor ma olode Nagori Chakma. Hobiraj honne puroni Hobirajor ji. Mama loi mamu tara dibei bon. Mamu nangan Lolit. Teyo expire oye, mamayo expire oye ei iddur. Te mor jonmo oyede September 3 tarik 1953. Oh. Ei Majparat, ei mattor oboladi. Ei iyot olode ama goran. Oh. Mattor hajat. Ei agede aam gaccho sibe ama aam gaj. Oh. Ama udonot. Accha, accha. Jai hok, bap-bei ma-bon lok, ami Golden Jubilee je jaganot nahi argani oye, ami sei jaganot agi. Ta iyan olode Ledarai Dewan iskulor ekkore hure bacche gurinei je matto, se mattut tar jormo than, aju Obikkumo Raju hoi dilo. To ami ikke arokkan pujor guribonge olode lega pora huddur song gocchoj, hingiri lega pora gocchoj, to bap ma gune hi gottak sekkene jidu, iya aju? Ma bap do duk kami. Ei iyot elonge sokke, ei Ledarai Dewan iskulot, ei iyot bhorti oyonge mui. Baba bhorti guri de goi de. Oh. Sokke headmaster elode Kalasat Sinha. Oh. Kalasat Singh. Ei idugor. Te one, two, three, four, ei porte porte idu class 8 song pocchong. Class 8 pass goranar poredi te baba loi temmang gollung, bile hi gurim ba. Bo ani dibar seyon bujoj. Bo ani dibar seinei se somoyot tonge na mui lega sigim. Sokke iyot no elong. Sokke jeye buiyot. Buiyot mane buiyo bamot. Sindi jeinei bojor, 2 bojor poredi baba osuk oinei jaga jomi beji hini bek sej oi ejer. To jei se oktoganot BBI iskulot bhorti oyong 1979-ot. 10, Dharmanagar BBI? Dharmanagar BBI na, class 9-ot. Class 9-ot bhorti oinei prothom bojor bo pass gollung, second bojor bot ei sokkettun dhuri mui gano iskul togei sang bone bone git sigibatte. Se amolot bana Hindi git ar Bangla git radio mojorile sunode, ye bile umulye hoyonge se hodagan. Songitkar he bile S D Barman, songitkar he R D Barman. Ei sottun dhuri mor, accha, jai hok, BBI jogot, ei 9-ot pocchong sokkettun dhuri mastor togade togade, mastor pelunge mui hene hene. Ei se iskulo pijedi. Robi Songit Bharotir principal. Accha. Sir Bhanu Dhar. Ijo age. Ijo age. Ijo age te. Siyottun 21 din sikkong goi de. Ittun pass, class 8-ottun pass gurinei ekka sare bara guri pass gurinei 50 tenga book grant-o tenga peyong. 50 tenga book grant-o tenga peinei ei se tengagun doi. Ek maje hodok loj bile sir, 20 tenga. Tottun lomme 20 tenga, ene loide 5 tenga. Te hoide saptai 3 din ebe tui. Ei sedekken gurinei 3 din gelung, poile majot otte hodok. 3 sere 12 din. Saptai tin din olai. 12. Ta motamuti jeredi majsot jei no parong, puro no jangan. Apatoto sompurno 21 din jeyonge Saregama. Tattun sigilung. Tenga di no parong, poile majsot advance dong. Jeredi majsot di no parong, siyot bondo gocchong. Ei siyan sompurno mor git sigana. Oh. Mottun harmonium nei. Harmonium no thele bile ta harmonium loi judi practice goronge oi, 20 tenga de puribo. Judi ta sibe no lagede oi, sokke 5 tenga loi parong. Mottun nei. Te gollung hi, mo song somajje olode sokke porasuno guride Priti Kusum, Lolit, Agartalat agede hi natok likke parang, Lolit, Bhobantu igun. Saro sidu jeinei jei, Saregama sigi sugai mui gorot, iskulot boardingot gorong hi, ekkan dalot harmonium-o gattun likkong, baneyong mui, sajeyong. Sabei subai, harmonium jogon ei surbo do monot thai. Ei je sabagun seinei sei, sa re ga ma pa dha ni sa, sa ni dha pa ma ga re sa, sa re ga re ga ma ga ma pa ma pa dha pa dha ni dha ni sa, sedokken guri jogar pari pari teng mui. Mo somajjegun jogon no thebak dei. Siyan do hobor pelong. Ikkini ebong olode ikkunu Changma gidor aram hi obostai age, ar mujungedi Changma gittun bali ditte hi guri para jai? Ikkine olode se boidine hodo gole, ikkine jidukke obosta oye ki, je harap no lager. Tobe amar judo somajor loge song song odo gele aro unnoti gora poribo. Unnoti mane ami apatoto ikkine jigun delung, jigun degongor mui. Bana dibi talo ugure ama naj ganun. Kahar Bahar Khemta. Kahar Bahar Khemta. Ei program-o sinye jogon ekko git gangor judo talot ek loge dibe tal, sibe gade jaguluk oi utte ami. Siye monannoi bajade. Bajeye gune. Ja hok, jeredi bujo buji oine hono rokom nale nale gelong goi. Ei se Kahar Bahar Khemtattun par oinei oi. Kahar Bahar Khemta, Dadra, Dadra yo hom, Dadra taloro hom gan, no sunong ejo. Jhaptal, ubonyen sedokke standard-ot jei pebong goi. Ar nole amar somajot ei Bharodot onno somajor loge judi competition-ot gelegoi laj gore para obo. Senotte classical hamakkai sige poribo amar. Ama puo sabagunor next generation jigun etton, tumi utsaho di dibe, bekkune jonosadharon sidu amar Changma somajo sidu dangu lok dagi sidu hujuli dagange mui, jigune gan tan sigibek, lega pora sigileyo. Lega pora loge gan tan judi sigon de, sigune ei classical-an hamakkai sigidek. Ekdin didine noi, ek bojor di bojore noi. Siyot sigi sugaye bekkan depend gorede nijo ugure. Amone seretta gurinei nijore nije bana porede. Senotte classical-anot bej hi hoi chorcha guribar siyen hombe ai. Classical sara noi. Accha. Classical-an judi parile sob bek hittedi unnoti obo bili mone gorong mui. Ta mor dab olode ubon bo, jemon sinye hoyonge, hi hoi Bombay jeinei jei Tripura honna olode hi Mukherjee na ba, Tripura de, Rengini na hi milebo bo? Surabhi Debbarma. Surabhi Debbarma. Sode sittun sedokke guri pacche goi. Mottun dab oyede edokke Changma gidot ei classical ubonyen gorte gorte unnoti guri gurai. Homedi sittun juri puri purai ole edakkoi sedokke. Ei se sittun juri puri belle porane magile ba sidu jaga pai para odo gele ei classical no sigile amar hono uboi nei. Uboi nei. Hon hon gittun Changma gidor goja hoi para jai? Changma gidor gojaun hindokken? Dolan olode Changma gidor goja mui buji ekka ekka buji palleyo. Thik degei di no parim, karon siyeni sunde sunde ei modern-o sindi je batte bortoman songsaro somajor loge milibitte, se standard-ot milibitte, edokke seretta gotte gotte siyeniyo puri pelangor loi. Jemon oliyen, oliyen amonor hintu nijosso. Mui puri pellong oi de, ei agodo somoyanot mama amo do dole guri jando. Oli gittun? E oli di jatte guri gaite. Nei jerede boyos oine suni batte silunge, se surbo monot rage batte nei. Ono sono oi jeyegoi, boyos bej oi. Te thanni be gidor goja, idikke sigun? Siyen oli gitto gum de batte, iyen bari dol. Edokke nei, hono hittedi, ama gojabo. Thanni be gitto sibo do sadharon, edokke jattettun hoito poriskar guri surbo bar guri no paron na, judo hono ekkan surottun, ei je thanni be gitto gan. Ekka di ek line gei se, gei sunebe ni? Mamattun sunonge, tanye biranye jai, sogori dadi taneloi. Puron hoda edot gori, puron hoda edot gori, gujuri gujuri haneloi. Haire nadin tanye bi, tulle sangu pacche dile har lagi. Ajolan olode mui ja mone gorong puroni dinot ama Changmagune edokke git je baneyon. Ami Changma hoda hoi hoi sokke dinot oyede hi jettoman pare Bangla borei don. Ole suddo Changma hoda je janilekkun guri. Mane ekka Bangla hoda borei di palle mane sikkito, sidokke sakke monanot bab eje tara. Ei sini gotte gotte ei obosta oye goi de mui mone gorongge. Ei nanan tan suni suna ei iyeni monot somo nai. Hiye Bangla Tangla boran hini ei suro pojjeneyo gano git ama Chakma gido pojjeneyo sen hocche mon hanede mor. Ui poile hoyonge siyan bana judo jador judo bhasar git tit sunibei amar nei. Siyan hocche ek mukke guri royonge mui. Iyeni ekkore mon no dong, geiyo no janonge. Ubogittun olakke mui gei no janong. Ei hittedi mon de nai. Tobe siguno ajol bilin hong mui. Jumot tumot gele, jarot gele, gabucche gaburedi jagi bile, gorot tene do hoi no paron. Puroni niyom niti iyeni bej elo, gabucche gaburi bej thedeleng thedeleng guri no paron. Sokke ei jumot gele, jarot gele, ei hulottun uhule, ei sidokke durot durot guri mono hoda bangi bitte, te ek pala, te ek pala, te ek pala, te ek pala, sidokke guri hoda honne. Ei siyan ubogit bilin buji pari de ai ami. Te aro Tenga Banga gan. Ei hoyek din agode je ecche hille je baror Mizoramot akke oye. Hi hoi Tenga Banga baneyon de. Te arekkan jinis, ei moddedi ekka to hoda ugure jami dine hong. Sidugor ubogittun noi, idu Tripura ubogittun hitte no milai? Tenga Banga ei gidor loge. Tara ek gojagun ek dukke, te idu gojagun Tenga Banga ani mile. Mile. Te ubogittun? Ui Tenga Banga hongotte. Siyen sababik ekka durot durot ole ekka bej somoi. Jehetu amar mil milap nei. Ijo te egottor oi paritte, ijo te hobor pette ami idu, udu edok guri gadon, udu edok guri gadon. Karonan ole sedokke. Durot durot ta nai. Edokke aro amar prochar no onai, ama naj ganor ei ubogit ba ubonyen, sen hotte bej som tai sababik. Jemon Arunachalo manuchchune Chakma hoda hode hode Assamese shobdo borei don. Gai gai edette. Mui pahuri jeyongoi. Ar mui puri pellongoi hotte, mui pahuri jeyongoi. Pahuri goisu je Assamese thai je sen hotte. Accha. Tai Mizoramot sedokke iduyo mor bul oye bari. Ba kintu hoi. Kintu gun do kintu noi, Bangladi kintu gun hakkene bujut guri hoi tangori ami. Mattor. Ei mattoran ole kintu. Jai hok, iyan do ei sen bej som thai de karonan ole sedokke. Accha. Jai hok, bap-bei lok, ami ikkini tar bektigoto, jidu aju sunanu Abhik Kumar ajur ei agni bekti jibono bepare hobor pelong, lega pora sigana hoite git singer sigana. Ta ikkini arekkan ebonge olode ami do hobor pei tui Mizoramot jiyoccho jeredi. Bek kiju iya guri ura tore Mizoramot saguritte boliyon. Hokke jiyoccho siyan hingiri jana oye siyan? Siyan hodo gele balud dora oye. Accha, indi je jokkon ei gan tan arambo oiche. Hiye prothom git gelungon 1974-ot parapang, prothom se Biju Mela oyede. Ei siyot o aam gaccho ebeladi stage baneyon. Ei se stage-anot ei Changma git lajei lajei geyonge. Se agodi gan o jai hono programot, hono jagat. Sokke gitto likkonge Sube Sube Aina Tui Dol Gurinei. Ekka gitto di ek line ekka sunana. Sube sube aina tui dol gurinei, Biju dinot hiju ekka dol bodinei, bul oye. Sube sube aina tui dol gurinei, Biju dinot hiju ekko dol bodinei. O hiya, more noi sup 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 tui joloi, babisa tui mor monane hi holloi. Ei dokke bagiyen puri pellongoi. Se pore pore Mohini mamu hobor pelo. Ei ami honna elo se Mohini mamu? Je manuchor preronai utsaho loinei loi ami ei Biju program gurir, ubonyen gurir, ei sibe Mohini Mohan Chakma. Te ki baji age? Sibe, baji age? Ibe sorgiyo oi jeyegoi. Accha. Ta hodagan olode se gitto ganar pore pore jokhon ekka ekka tar peye mui bile git gei parong ubonyen. Eneyo ei pode pode git gei tang. Git gei gei tang mui se amologot. Se somoyot 1974, 71, 72 se oboladi yo gang. Sokke bana Bangla git gange. Ar nei ama git. Ei se bugut no adine do Changma git Banebatte seretta gocchonge, pottom gitto geyonge sibe. Sibe tor jinghani pottom git. Sibe pottom baneye gitto. Ibe Hindi gitto sur pottoman. Second ontorabo gidor poilegan honne mugra, secondan honne ontora. Ei se ontorogan mui nije amono sur jugollong. Ei sur jora bodeyonge ai. Se poredi Mohini mamu ekbar dagine, dagini mane bazarot jeinei jogon dega degi elong. Hoide bagini, ami mile bagini Mohini mamu loi. Mo mastore mastor, mor hi hudumi de mamu. Ei sidu lagot peinei hoide bile bagini mui de ekko gido boi peyonge Bangladesh-ottun singe guri. Sot git, siyottun gido sur jugulei paribe ni? Hijeni. Te ene ene honge, te ei hamakkai. Te ekdin jeinei jei tinno git ligi anilunggoi. Jimit jimit joni jole mure deje deba tole. Gitto likkede hi Ranjit Dewan parapang. Aro Solil Rayor ukko. Solil Ray, no, Solil Ray sibe jeradi. Ei hi hoi, Niranjan Babu Mizoram thagode sittun di padeye de parapang. Tar git di padeye nobo, nobottun sobo sur jugollong, asen oi hongotte se gitto sur jugollong, Solil Rayor, Nomo Buddho Soronot, Nomo Dhormo Soronot sibe. Accha, tar por jogon gelung Mohini mamu sidu, jeinei je tinno git ligi lolung. Jimit jimit joni jole, muro dejo deba tole, aro ekko pibir pibir boiyer bar, na na boiyer bai, gajo padani luri jar, sibe ekko, aro ekko renge git puri pellongoi. Mone mone honge ittun tinno ekko jugule palle oi jebogoi. Te ene ene hoyek din poredi olo jimit jimit joni jolabo banei pacchong surbo. Bazarot gelung, bongode bongode bile bagine, tara prai Soman Chakraborty loi bondhu, bazarot sa dogan elode, sa doganot boi tan hoda hoi hoi. Tara somo boi ecche. Hoide oi ene bagine, honge oye de noi ni mamu. Accha, ekkena gei suno na. Mui do lajang hongor mamu, mane ujung. A sale gorot je, gorot je. Gorot sunibong goi de. O tar somajje tomajje puri pelle goi bujoj. Te ama somajje he bazaro mada thei thei then. Jemon Priti Kusum, Bimol, Bhagyoda, mojje sorgiyo Bhagyodhon Chakma, tumi do no sinibe. Priti Kusum, ei Halada, Sukumar, sokke Sorno Komol o elo. Ui, Munuaottun. Na, na, oi, oi. Te hi oye, police department-or ekkene retire oye bile Agartala de. Tara somot honna honna elak puri pellong oi, motamuti se harbaror manuj sigun. Gelong tara sidu. Ei jeinei je hoide, ei, ekka sa jugulo, nole do sa hei no pai sedok bai, ja guro ami, ta ole buro manuj. Sa jugulo, sa jugulo, pakgorot somei logoi. Ecche Changma git sunibonge. Te cinema-yo no sai, sokke publicity deganne. Gido no sune, tamjayo no sai, natok tatok goronne. Sidokke manuj abada guri gitto siyan sunine gong uttede ai. Ei se sajugulo bajei dilo, elak, elo, sajugulo bajei didai. Sa hebonge. Gidde gei sa bagine, uguno mujunge gangor. Lajang bujo, lajei lajei. Ga hole lajange mui sokke. No gocche loi gei parong aro. Te gelung. Jimit jimit joni jole, muro dejor deba tole, iyen amar dej, iyen tomar dej, iyen begor dej, iyen begor dej, iyen begor dej. Lamba age gitto, apatoto iyen muon. Tara sidu iye sur jugullon. Tara sidu sur jugullon na, jeredi hobor peyonge Bangladeshottun ekjon. Ei idugo manuj bera jeyede ta hudumo sidu Kishore Dewan guri. Te jogon nuo nuo ami idukke git sokke hoito 14-15 bo banei paccheng parapang sur. Ei se oktot tailung ugure pesar tol. Sittun te dagi anyon noi tare. Git geye manuj nuo nuo Changma git. Ei nei gei seyegi. Ei gitto geye de. Te sur bo judo. Jimit, jimit, eh? Jimit, jimit joni jole, muro dejor deba tole. Iyen amar, nei puri pellongoi surbo de. Iyen noi ekka judo judo je dol oye surbo. Tarpor ei se ganar pore pore ei se gei gai, ei je gitto sunilo ta gong udilo. Gong udine ude ei pore pore natok tatok legana ubon jen gurine ei se gongandoi ei jabotiyo oi jalloi de. Ta bole ei jene oi jeye goi de. Ei iddur song lunge gide ai. Te judi seni no gotto, tenga puji horoj no gotto, te judi gaccho no odo, te gaiyo do noi, gaiyo no pare, jemon Priti Kusum, Hongotte Bhagyodhon, Sukumar Babu, Bimal Momen, igun se amolor ek somajje manuj. Natok legana, git legana, sur, ei se poidene, bekkun egottor oine, bekkun huroi diye ai. Jalot jemon, jalan Jumuno doriyen tanile jemon goda jalanon eje, thik sedokke Jumuno doriyen oyede te. Ami olonge jalano sere hoite se jinisseni. Ei ta darai siyen oide oi. Ene sidilunge natokko jogon olo. O te radio station-ot bo stage dilungo, kontho porikke, Phulorani Sobita sigunore git sigeyong. Phulorani Sobitare sigei sugai, kontho porikke diye jei nejei. Phulorani pass gollo, mui fail gollong. Karon se oktot bari dugot pocchong baba, osuk oi ai. Ami gabur buri, gabur pogora pore. Jaga jumi beji bujai sona rubo ja age, huro sugor, sagol, bek beji bujai gabur gora na badai uboi nei. Ei se gabur gora pore bego dangor bo mui gorot. Mo toledi sigun bek sigon sigon, ikke agonno bon bek sigon sigon. Ei siyet seba docche, seba docche bade aro hudu kontho porikke dim mui, sutorang fail gocchong mui, te pass gocche Phulorani. Tar mane pottom radio artist ijebe te oi pacche. Se pore pore te Sobita loi ek loge gelong aro, order pelong aro. Se order hagocche nijo age mor, thoyonge ai memory. Din tarik bek age. Sokke elode Program Executive Officer Narendra Chandra Debbarma, idu minister elo. Ei TV-t dine sinjong mui, hoboro channel-ot. Se pore ei radio station-o git gelong, te natokko de gelong, oi Mamu Legilo te se Sej Ranye Bera natok, git legile Swarno Komol, jemon Sukumar Babu, Bimol, Uday Dey, se natogo git, hi hi git, bekkun sur jugollong, sur jugulei jugulai, te natokko de gelong odi goda Tripura. Poile parapang Manikpurot de gelongge. Manikpur, sot degei dugai te gelong oi Silesuri, Hagrasuri, Sugnosuri, Jorjoriya, Elmara, hi hi nangani ekkore kobita dokke monot agede, ei je siyeni bonge bonge. 28 din songorolong oi, sittun piri purai. Te aro bile Arunachal jana, siyen tar pine pei. Te bad dong mui. Karon tara loge gele goi mui bhat pani hei no pem. Sindi jade, Dokkin Tripura jade 50 tenga don more. Tui babi sa, 28 dinot 50 tenga, dine gabur gulye pange 5 tenga, 28 dine hodok paide dok. Tarattun o tenga nei, mamuyo hono buri no eje, sidukkun manuj salei sulei aro more ektal guri tenga dido. Ei harayo hi obo ama bhaggot. Accha. Te sittun piri purai Arunachalottun dakkon aro sidu jebar buddhi gocchon. Gurinei se tar pini mui de jeyong, mui tara jeyon noi mui roiyong. Se pore pore tara elekko, tara inei, se pore pore idu cultural conference hi oye Letherai Dewan school-o sot. All India, international hidokke ol puri pellongoi. Sot git lekkonge se welcome song. Ei Mohini mamu lekke de. Se welcome song go. O buji goran sur, o buji goran sur, o buji goran sur, o buji goran sur. Gorba etton balukkun, o buji goran sur, o buji goran sur. Aro lamba age. Gitto gele bekkan dega jai sinno. Gorba dagi Sen Gupto, loge age Debanno, gorba dagi Sen Gupto, loge age Debanno, o buji goran sur, o buji goran sur. Thik sedokke di, uno dibe mile jadon, hi hoi pottan suri suri ugun jadon noi VIP gun amar. Nei Sugomoy Sen Gupto ei no pare, bana Hongso Das Babu ecche de. Te elode deputy minister. Ei sokka program sollo. Siyot Arunachalottun ecchon, Mizoramottun ecchon, huttun huttun Bangladesottun ecchon manuj. Ei nei nuo nuo se git suninei, se program arombo obar agodi ek dagi ei nei dibe ekko git don more bile programot gebatte. Jemon SP Dewan. Taiyo sorgiyo oi jeyegoi. Accha. Mizoramot MLA elo te. Se gido gei dei. Accha. Geinei gei sene pura sidi jeyegoi, sidi bile jedung, edokke ham gottongoi. Arunachal jeinei jei, te sidu prai 3 bojor pure, pure ette ette. Sidu jeyonge 1976-ot. 3 bojor pure ette ette sittun mok loi lai, nei sittun 12 baj jadi ebar juguleinei mor somajje gune bolo bajei don. Mok loi nilo tui bile idu mui tore jaga dim ubon yen guri gurai. Sidikkun guri gurai. Mone mone babi sange hi hame ecchong. Hudum pele do hita bipod apod ole ekka sebak. Hei ok sale. Mokkoyo lolung.